Hi everyone. Etia ami khan guitar mara toh pare, hoile bi key banabole napare na. To etu khan karne key toh kineka style te banai aro kineka bana toh sosta ase. Etu tinta step te apni la key biya hoi jaise, key biya hoi jaise koile toh, first te ami khan etu wala na, etu wala line, etu para banai. First te apni 6 number na, number 6 wala, etu banabo. To etu biya hoina ase kotha tu na. Ena hua to apni 6 laga sound lote 5 to string etu to thik hobo lage na. Ena. Aro 5 bi, 5 para etia 4 banabo. Thik ase. Alag alag ase na? Etia milai dibo taijon. Etu dababo. Olop hua nai. Olop hoise. Etia number 3, yate dababo de. Etu jaga te nohoi na, olop ifale kora nai na. Ete. Ting, ting, ase na. Ting, ting, same sound hobo lage. Olop par hoise. Hoise. Aro 1 banabole toh, etia 2 hoise, 1 banabole yate ghurabo lage. Ha? Ha? Etia aro yate nadabai thake na, yate na, yate direct dhuribo, ena, ena, direct ena, ena, ena dhuri na banabo paribo. Kine banabo koile toh etu toh do re mi fa na, do re mi fa banabo. First te number 6 toh apni ki laga key te banabo, norom banabo na, olop tan banabo, etu original key la chari na na. Etu apni hisab te 6 toh loi dise na. Toh, tun koile toh apni toh so khan lobi de. So na. So koile toh number 5 toh do karne hobo lage de. So do na. So do. Aru change hoi jabo. Etia toh do hua toh tai toh 5 toh so karne hobo. So, number 4 toh do hobo lage. So, do, na, do. Aro number 4 do hua toh tai toh so karne lobo de. Do hua toh so, do, do. Number 3 ahibo lage. So, do, na. Aro number 3 toh do karne lobo na, aro number 2 toh mi karne lobi. Do, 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 mi, na, do, do, mi, na, aro number 2 toh mi karne loise, aro number 1 toh ki hobo koile, la hobo. Mi, la, na, mi, la, ena na. Etia ami khan banabole toh etu ase. Apni guitar toh key toh bhal banai na ase. Hoile bi etu khan apni hote charjun para, nohole duijun para, ena guitar ekilot te maribo. Ena hua time te duijun toh same key mari ase na, hoile bi awaz toh alag alag hoi jai ase. Ena hua ke kineka milai dibo? Etu etia kobo. Etu nokua agete first ami khan jani loa tu ki ase koile toh, number 1 toh E key ase na, number 2 toh B key ase, number 3 toh G key ase, number 4 toh D key ase, number 5 toh A key ase, number 6 toh E key ase. 1 and 6 toh E key hobo. Ena hua time te do re mi fa side te na. Number 6 toh E mara time te 6 toh do hobo lage. Do, do, do hobo lage. Ena hoi na aro 5 banabo koile A ke maribole dibo lage. Oh, hobo lage. Number 5 na. Do, ena na. Aro Number 4 banabole ase koile apni ki do, do na, apni etu hisab te milai dibo lage. Do, aro number 3 banabole ase koile tai ke G te maribole dibo. Ena ena 3 do do karne lobo. Do, do na. Na. Aro number 2 banabole ase koile B ke maribo bi na. Do, na. Aro number 1 maribo koile, banabo koile, E ke maribo kobi. La, number 1 la sound na. La. Imane ase. Ajikali key bana toh kisam style thake. Phone te bi thake, etu key banabole laga khan na. Hoile bi ami khan bi etu khan nathaka time te banabole karne janibo lage. Aro etia nisna nijor ekla bana time te toh master key bi nohobo pare de. Bishi bhag na master key hole toh olop tan hobo, olop dikdari hobo. Hoile bi gawole bhal ase koile eko nohoi na. Master key te banabo koile toh phone khan ke sai na, nohole keyboard logote na, ena hoina adjust kuri na bi banabo pare. Etu karne aji la video iman yate end kuri ase. Kiman jun para alsi nohoi na sai ase, apni khan bishi thanks ase. Next time bi keyboard la hoile bi, guitar la hoile bi, moi ki ki pare, etu khan moi apni khan logote share kuri thakabo. Likes kuri dibi, aro subscribe kuri dibi. Parile share bi kuribi, aro parile thamadam na comments bi biya ase, bhal ase, etu khan bi di sabi de. Bye bye.